Partidor de paquetes cuestionó a la destinataria en una casa de Miami por no hablar inglés. En el video que fue colgado en la página OnlyDate, el joven se pregunta cómo es posible que la mujer no hable inglés pese a que tiene un auto Tesla. Adelante. Hey there. How you doing? No hablo inglés. Poquito? Anybody on the English? No, no hay nadie aquí que hable inglés. You got a Tesla. You got no English. ¿Eh? You got a Tesla. ¿Está bien? Yo puedo tener un Tesla, pero no hablo inglés. All right. Buenos Aires. Lo que puedo tener es billete sin necesidad de hablar inglés. Qué fresco.